The word of the day is. Sikrê, sikrê. Tenta sikrê é difísil. Tenta sikrê é difísil. Sikrê é un dia pa mês. Sikrê é un dia pa mês. For more information on how you can learn Caboverdiano, visit us on Facebook at Learn Caboverdiano or email us at learncaboverdiano at gmail.com.